pem no. Thaj Xeeb, Nuj Xeeb, Fij. Nej cov niam cov txiv nej ncia los saib tau los. นี่เป็นการแสดงของกลุ่มชมรมกายกรรมม้งเลเซนอยู่ชี้ฟ้านะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านเดชคุณ เนียเนตร และก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็ให้นำเด็กและคณะกายกรรมมาแสดงครับ มาเดช ซึ่งเด็กกายกรรมกลุ่มนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่า นายเอกชัย และก็นายกเอกชัยนะครับ มาตลอดนะครับ คือไปออกรายการ Thailand Got Talent ปี Nyob no thiaj pom, nyob no thiaj pom tseeb. Plaub hau npog qhov muag tas. ดูสถานการณ์นะครับ มันลื่นนะครับ มันลื่น พื้นมันลื่น การแสดงก็อาจจะมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ Mas lwj no yog. กราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นของเราลื่นนะครับ Nuj Nplhaib rog rog, Nuj Nplhaib dhia tsis laib. คนหนึ่งขาเจ็บ ไม่มาเลย Lawv ua tau lawv lub tsev ntiav tau tas, xauv los lawm. Nim no nws rog rog nws ua tsis tshua piav a. Ob xyoo tas los mas yuag yuag mas ua tau haib tshaj. Tej kooj no ces puav leej tawm tas. Nws lwj dhau, thiab tsis yog nws nkawd khau thiab, mas sawv ywg kawg. Hle khau, hle khau thiaj li piav. Ib tug los nkag lub qhov tsub no. Yuav nkag qhov tsub no los tsuv, yuav nkag qhov no hov ntag los. Cov no lawv twb mus tom lais kas ntawd yom. Tom lais kas dab tsi no, dab tsi no. No los xav kas. Thov txim tus no mus tsum fais nrog.